wenza ntoni? Wenza ntoni? Wenza ntoni? Wenza ntoni ebusuka? Into apha. Wenza ntoni xa ungenza into ezento ipesi yam? Ndifaka nemali iroli. Uyabona ke kuthiwa hamba apha. Ndiyakuthethelela Thixo ngishiye ipesi yam efront. Yo. Guys niyazi ke kulo brother ngustoti apho mandisi. Yo, bana ngamoshi Thixo ngiyapesi. Yo. Hayi wenza ntoni? Wenza ntoni? Wenza ntoni? Wenza ntoni ebusuka? Into apha. Wenza ntoni xa ungenza into ezento ipesi yam? Ndifaka nemali iroli. Uyabona ke kuthiwa hamba apha. Ndiyakuthethelela ndihlalisa nabantwana bam. First into yenzileyo apha ulele efrijini uzikronisa uneslip untontoni walking yakho. Secondly wasela amasusu uthi uvincasa uzawuhamba wena apha ngoku. Uyahamba. Andimoshi le bag. Uyenza ntoni? Uyenza ntoni? Le bag ndiyayi. Undiphethe kabuhlungu ungahamba apha wena. Hamba. Bendiyibrasha ibhegi apha. Uyibrasha njani? Uyibrasha njani? Ndibonile ba le bhegi ine-dust apha nje. Njani? Ndayibrasha ibhegi. Ebumnyameni ungayiboni inebrush than ebumnyameni wena into. Nditshilo kumhlophe wena wandimamela wena wathi uthini. Ndasekhaya cela uhambe. Cela uhambe ndizafonela umalume cela uhambe. Sorry. Abantu abaninzi bayandikhangela yabo bathe manje siyakukhangela fondini siyasearcha ko YouTube ko TikTok ko Instagram awufumaneki ko Facebook uyava because sisearcha Phanjile sisearcha Phungane sisearcha Radebe sifumana abanye abantu ungubani fondini okay ke bethuna umuntu ofuna ulandela uMandisi Machaya uTakabhili ngwazi fondini isithando sika Marelisa fondini usifumana phake kwiligama eli1 alikho linye igama lam Mandisi Machaya ku YouTube uMandisi Machaya ku Facebook uMandisi Machaya ku TikTok uMandisi Machaya ku Insta uyanifumana pha fondini xa usithi wena ufuna ulandela i-content yakhe straight ewe uPhanjile ndimu uBhungane ndimu uRadebe ndimu but ke ngoku benze baba baninzi ababantu because bayazicreate ezi accounts but xa ufuna mna nyani your real boy the real deal yandiva incasa fondini uyifumana phake kuMandisi Machaya kuzo zonke social platforms. Thank you.